Seba se duji sangare gurinei mo jibo elana gum jar, iye te gum jar ekkunu. Te gum jar te ibe amar room-mo. More degeyonge, mor seba se duji sangare gurinei. Onotte pai bibidot gurinei ebiyonge. Tamma jiye ekkunu bata, te iye te mui je me batana. Seba se duji te dinno puri he agong. Bare DJ soler, DJ umile tourist-une sangadik gurinei nachon. Mui video loyong, tumi video sei pariba. Te thik age, ei ikko guri ebabe de ai, tumi jani ijo ejon le oi. Te elana jakke ekkunu, mama, tu jakko jani ekkunu. Mor seba haj by chance para bile ne sidi. Tobu. Mama, ami Jaisalmer ecchi de bujhoj? Ha? Jaisalmer ecchi de bujhoj? Tu dangor ole sada mande? Dangor ole sada mande? Bujhoj? Jakke. To babi no arong, mo jibo ele na, aro ami idu ebonge. Desert-ot, Jaisalmer-ot. Ani mama, hi? Hi? Align का चैनल में ना लाइव वो कर दो ना। Ani mama. Ele na, tui dangor ole aro ej bujot. Mama. Ele, ele. Ele, ele. Ma, ele na. Ele na. Ero. Ekke ami third desert-ot ecchi. Indi so desert, puro ye desert. Ele na, mama, indi sade. Indi sa, mama. Oh, mama. Indi, indi. Te hub bereye, ekke photo tudiyo sangadik gurinei loye, hintu sigon guro oni o te mane bahut dole gurinei elo, ela ena desert-ot. Te mor aro dole gurinei te mui Hindi di honge se travel vlog channel lo, Desi Travel Lover. Sibe mui link an description ot di dim, tumi siyot dole guri sei pariba video. Ye bana Chakmatti ekka ekka highlights mui ekkana somoi pange. Ei siyanit mui video gocchong. Te hare somoi no pang, te mui aro dole gurinei gurim ai. Te siyot seba tomare hujuli. Jelloi bar ekkunu jelloi, jelloi. Bera na oye bel. Ekkunu jebongoi Jaisalmer.